Twete okomanyigwa ng'a omorai bw'ekiama kia People's Liberation Party Martha Karua nigo aigora rituko ria rero aigora obisi y'ekiama ekio kekiama ekio ensemo ya Nyamataro eward ya Kitutu Central ensemo y'ebunge ya South Kitutu Chache South ecounty ya Kisii. Gokwana nabariki magega yokoigora abisi eyio Karua ogikeire ebikoro biobokebago nase ogoturubania omorembe na kogania abarai gosika na gokora siasa chi'amasikani. Boigo ekero rire rituko ria Sabasaba, nigo Karua aboririe obotoereru, tonyore oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu korwa ase omoriki oito Pethuel Machini. Rituko ria rero nigo omorai bw'ekiama kia People's Liberation Party, PLP, Martha Karua anyare kobora omoyega bw'okoigoria abisi y'ekiama ekio orosege rwa Kisii Ime ensemo ya Nyamataro ewodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South ecounty ya Kisii. We are here to open the Kisii County Branch Office which I have just opened and I want to take this I want to take this opportunity to congratulate the Kisii branch and to tell them to go forth as one people with one purpose and to ensure ya kwamba mambo ni one term. Ati mambo ni one term. Gokwana nabariki magega y'okoigereria abisi eyio bene, nigo Mosike Martha Karua agikeirie bororo ebikorwa bi'obokebago ebi bene kigo amatuko a bwango iga ime erongo rwa Kenya, na koboria abasae batige gotumeka obobe nabanasiasa na korenda obogima bwabo. Lakini sisi tutaendeleza kampeni zetu kwa njia ya amani, tutauza sera zetu, hatutauza matusi, hatutauza utengano na watu wakome mambo ya gunism, na vijana wetu waelewe uhai wao ni wa muhimu kushinda pesa yoyote. Pesa gani au ngapi unaweza patiwa uharibu maisha yako, ujeruhiwe au ufariki kama kijana alifariki pale Nairobi, yule alishutiwa ndani ya gari ya principal secretary. It is not worth it. Hata hapa Kisii pale eh, Keumbu mtu mmoja, ripoti zinasema mtu mmoja alifariki, wengine walijeruhiwa na magari pia iliharibiwa na mali. Chingaki echi boigo nigo aborie abanasiasa gokora siasa chi'omorembe na konya chisera chiabo ase ogotegerera abande batari gotumeka chinguru na gokora siasa chi'obokebago. Mimi nasema siasa ifanywe kwa amani. Kura iko mfukoni mwako, siwezi nikaitoa kinguvu. Nisikilize niseme yangu niondoke, sikiliza mwingine aseme yake aondoke. Wewe ndio mwerevu, utajua ni wapi utapeleka kura. Wale wako kwa serikali, jukumu la kumaliza gunism ni lenu. Nini, ninyi ndio mnasimamia askari polisi, nasi tuko upande wa upinzani. Kama iko mmoja wetu wako na gunism, zote tuache hiyo mambo. Kenya ni yetu. Naweza kuishi bila kuwa kiongozi ameteuliwa, lakini siwezi kuishi bila nchi. So let us keep peace in Kenya. Na kobwatikana ne rituko ria rero Sabasaba nigo Mosike Karua aereire obuya bw'okorinyora rituko eriga na koboria richiko gosikwa na koboria omorembe kobekwa chingaki chionsi. Today is Sabasaba. We commemorate and we remember those who shed their blood because Sabasaba was the peak of the second liberation. We were so near yet so far. People lost lives, others were arrested, some were beaten up. We remember fondly that it is their footsteps that gave us the Constitution of 2010. We must safeguard the gains in the Constitution. We should never be stopped from expressing our rights, our views, so long as we do it peacefully. The government should never elect blockades like, like they have throughout the country today. It is a shame. Let us keep peace and let us uphold our freedom. Akiniwe ngao na mlinzi, na tukae na amani na undugu, raha tupate na ustawi. Thank you so much. Aiga chinsemo chia Nyamataro no omorai bw'ekiama gia People Liberation Party Martha Karua nyakoba gakoigora obisi yaye bene. Ase chingaki echio nigo anyare koba gakoboria ebikora bi'obokebago gotigwa korwa ase abanasiasa na abasae gotiga gotumekwa bobe. Koripoteria Ensoko TV korwa iga Nyamacharo ime y'ebunge ya Kitutu Chache South, ecounty ya Kisii, Nche Pethuel Machin.